jwale doko kgang tsena ka di botile mapolaneng le rona le sele gobe ya tiro dutse bohlokong dimabate mo sekametse methapong ya madi ke tlhora o phefumolo wa lethabo bontate gobaneng a le ntshedisa ka mantswegela le thotse ke sa utlwe le modumo wa sethunya kapo le rona le na le seabe o bafu ba jwetseng mogeneng go banna bašana ba eso ba šwile ba makora ka dithunya topotsa bona tsa kena ka bobedi ka boga go lesotho re di feleletsa ka makgalege le pero di bohloko ene helehetle kwana ntwa ga ena diphate ga e kwabale ga ena le sela o se hlekemane sebobo le mo dikubutia le megopolo manegi a ntwa ntsang tlwakola ke sethapo ke a lwa kubu ya ditlatlapo tholang ke lejwetsa ke fetola mawa sogapa a tamera ke kokobela o gata o duma mahetlaka o nyakalela bona mosongwane ga o phaba mono ke tlang ka ntho ngwe ka noka goba ke le thuthu go thogela tladi maropetsa kgankgona ga wa lesika ke rokodisetsa kgona batho melala ene monana ga ke a tlhoma mokhukhu ditlhomme motlotlwane wa mengwaga ga ke a fitlha ke le moetile tlaswa ke le magabadi papetswa ke bontsha tsela go tsamaya ke fitlhile mona matlhoko a ba swaelesitse ka mabotage ke tarasa ke le mong bankanona ba futwa ka sethunyage ke ba tsamaya godimo le jwalelang majwale e sale dikwatagala ke tsa ga motjara ke ba kwalletse ka batlorong ga ke na ba budela le kgale ga ba le ntse le batla mokobobo dikwata mogong go nna ke tlo le tlhomamisa mokobobo fela le tele a le mong le tseba ke tlo etsa setlhabero ke tlo mokorobetsa ka madi a tseba go tia tumerong a tsebe ngwalo ena ya haralela dikwata ga o mphophotheka a tsamang mona ke buile o tseba le dunne go tloa mo nka motheola difodumo ka sethunya a e tlhoballe ka mohasa ka thalala dibulete ka etsetsa ba gabolonya goba ke tshwere mmotlakgankgana ano dinganyisanong helehetle kwana thebe difupeko ke ka kapa tsa banna mehahlaula ya thotakoane e sa le ikethoa ga sekgonyana makutsi gore ga o fotla le katana ke allelang mona a tshwere sethunya a kampa le go hlathitana ena ditsobo ya ga ga le matlhophapa ya ba le beile dibono le parapaleng goba o re pitsia le apanteng mokgwa ga o e paramela mokukutlaneng le tswapong o e swa motlaka ka mokonkwana e tsebe go topa goba ga ke bua ka ntwa le ntse le pegaisa ka mafotla dithopola a re nke le jwetsetsa botlhora ba ka goba letlhora le mpegaisa ka bona bašanyana ke bokana le motshetsire o tlammentshi o tsa bophelo ka tukutla sa lengwele o tsebe ke tegaefaka ya tlhotlhwa ya lefia lwa bosibu o tseba re ka boemo ba le godimo go qoba dikotsi ga o ka bona segoto se tla se hlatlhabetse maleme o tsebe ke a gaya le mongwe kotela tsenyane di swelele mogao nna le yana pele ge ya ntlong ya boithabiso o kara pele ka o tlhokosa matlosing o kopa ditsela ka badimong ke sa helehetle kwana ke ro thothetsa mathiba kwakwa ka lekgele ke atla ke ya khutla ke batla gore ba phokolela kgele le mona le matlhoko a tlhotseng a ba tlhotlhontsha diphaka ka rona le teng a ke batle koro e isa mahanyane mehaes le ngwatagele phathajate japane ke tatile gantlentle mo ntate mona ke mabakeng ga eso ke tlile ka thomo nna mona ke gongwe ke batla gore ba jwetsa go bophelo bontse bo nkala ka tisa kgatiane bontate go ntsha bofuma ka bokgwa ba go thata ke wapadiatla ke le mo ditelele ke ntse ke fata metsutsunyane empa ga o se mogana ntshitsang ka tsona ke ngwalle gae ke ntse ke khuta ke rekekisitse matsogo gante bophelo ke le tase ga le sekame ba ge le tshwana le le ka se le ja mong a mmojaga bona ka tsa tshepe bontse bontsa ba go tswela pele go gana la ke ikupile ka koba letlamalekane sa mošwelela go gometsang maseana ka dikobo ke tlhatlhamisa lesetedi le matsatsi a magago ke rukwa ka lentswe fela ga lela ke ka gona le bonang ke ntse go potapota mokgwakwana ke ntse ke gutlanto letlaka ke ge sedi le tlhae motshwana ko tatasela ga ke fudua sethoto ke ka ntshe mokgoba rukwa a ke taoradia gana ke ka gona ke mo shebisitseng tlase go mo tsa tlhabelwa bogata podi tsa maloma e